Recuerdo esa noche como si fuera ayer, y a veces, en los momentos más inesperados, siento su eco vibrar en mi pecho, una melodía persistente que me recuerda quién soy y de dónde vengo. Antes de ella, mi vida era una sucesión de susurros, de pasos cautelosos, de miradas que no se atrevían a sostenerse demasiado tiempo en ningún lugar. Era una existencia teñida de un gris suave, confortable en su anonimato, pero desgarradoramente solitaria en su esencia. Llevaba conmigo un secreto, o quizás no tanto un secreto como una parte de mí que no sabía cómo mostrar, un color vibrante que temía desatar en un mundo que a menudo parecía preferir la monocromía. Había pasado años construyendo muros invisibles a mi alrededor, no por malicia, sino por supervivencia. Crecí con la idea de que amar de la manera en que mi corazón parecía querer amar era, en el mejor de los casos, un desvío, y en el peor, una fuente de vergüenza. Me había acostumbrado a la idea de que mi felicidad, la verdadera, profunda felicidad, estaría siempre condicionada, siempre un poco fuera de mi alcance. Había aprendido a sonreír con los labios, mientras mis ojos guardaban una tristeza que pocos notaban, y que yo misma, a veces, me esforzaba por ignorar. Creía que esa era mi realidad, mi destino. Y entonces llegó esa noche. El aire era denso, cargado con el murmullo de cientos de conversaciones, la risa fácil y el estruendo de la música que pulsaba en el suelo, subiendo por mis piernas hasta mi pecho. Era un lugar al que había ido pocas veces, un bar en el corazón del barrio gay, un santuario de luces tenues y neones de colores, donde las reglas del mundo exterior parecían desvanecerse en la entrada. Me sentía como un turista en mi propia piel, observando a la gente bailar, reír, besarse sin reservas, preguntándome si algún día yo también podría sentirme así de libre, así de visible. Me había prometido a mí misma no quedarme en una esquina, escondida en la sombra, como solía ser. Esa noche, por alguna razón que aún no comprendía del todo, sentía una punzada de valentía. Una pequeña, frágil semilla de esperanza había germinado en algún lugar dentro de mí y me había empujado a salir de casa. Quería ser parte de algo, aunque solo fuera por un momento. Quería sentir esa energía, esa camaradería que emanaba de cada rincón del lugar. Quería, quizás, encontrar un reflejo de mí misma en los ojos de alguien más. Mis ojos vagaban por la multitud, deteniéndose en rostros desconocidos, en parejas que bailaban pegadas, en grupos de amigos que brindaban con alegría. Había algo en el ambiente, una electricidad palpable, una sensación de pertenencia que me envolvía y me hacía sentir un poco menos sola, un poco menos extraña. Pero al mismo tiempo, la familiar sensación de estar al margen, de ser una observadora y no una participante, se aferraba a mí como una segunda piel. Me preguntaba qué se sentiría no tener que fingir, no tener que ocultar esa parte esencial de mi ser. Estaba absorta en mis pensamientos, con una bebida en la mano que apenas había tocado, cuando sentí una presencia. No era una mirada intrusiva, sino una especie de suave tirón, como el de un imán invisible que me atraía. Levanté la vista, y allí estaba, al otro lado de la sala, apoyada en la barra, con una sonrisa que no era para mí, sino para sus amigos, pero que irradiaba una calidez que me alcanzó incluso a esa distancia. Su cabello oscuro caía en ondas sobre sus hombros, y sus ojos, de un color que no pude discernir en la penumbra, brillaban con una chispa que parecía bailar al ritmo de la música. Por un instante me quedé inmóvil, observándola, no con la curiosidad de un extraño, sino con la familiaridad de alguien que, de alguna manera, ya conocía. Era una sensación extraña, como si mi alma la hubiera reconocido antes de que mi mente pudiera procesarlo. Sentí un vuelco en el estómago, un cosquilleo en la piel, una emoción que era a la vez excitante y aterradora. Era una emoción que había reprimido durante tanto tiempo que casi había olvidado cómo se sentía. Y entonces, como si hubiera percibido mi mirada, sus ojos se encontraron con los míos. El mundo entero pareció detenerse. El ruido de la música, las voces, el zumbido de la vida en el bar,
todo se desvaneció en un silencio ensordecedor. Solo existíamos nosotras dos, separadas por una multitud de cuerpos, pero conectadas por ese hilo invisible que acababa de tejerse entre nuestras miradas. Sus ojos eran de un verde profundo, como el musgo en un bosque antiguo, y en ellos vi no solo curiosidad, sino algo más, una comprensión tácita, un reconocimiento. No hubo palabras, no hubo gestos, solo esa mirada, prolongada, intensa, que me atravesó el alma y pareció desnudar cada una de mis inseguridades, cada uno de mis miedos. Y sin embargo, no sentí vergüenza. En cambio, sentí una extraña sensación de alivio, como si hubiera estado conteniendo la respiración durante toda mi vida y en ese instante, por fin, hubiera podido exhalar. Era como si sus ojos hubieran visto la verdad de quién soy, la parte de mí que había guardado bajo llave, y en lugar de juzgarla, la hubieran aceptado, la hubieran abrazado. Una leve sonrisa apareció en sus labios, una sonrisa que era solo para mí, y sentí que mi corazón daba un salto. Era una sonrisa que decía, te veo, y en ese te veo estaba implícito un te acepto, un está bien ser tú. Era una liberación, un permiso que nunca supe que necesitaba, pero que había anhelado con cada fibra de mi ser. Mis mejillas se encendieron y sentí un calor que se extendía desde mi pecho hasta la punta de mis dedos. No sé cuánto tiempo duró ese intercambio de miradas. Podrían haber sido segundos, podrían haber sido minutos. El tiempo se había vuelto irrelevante. Solo sé que cuando finalmente desvié la vista, mi mundo ya no era el mismo. Algo se había roto dentro de mí, pero no de una manera dolorosa, sino liberadora. Las paredes que había construido con tanto esmero comenzaron a desmoronarse, no con un estruendo, sino con la delicadeza de pétalos cayendo. La soledad que me había acompañado durante tanto tiempo se disipó, reemplazada por una sensación de conexión, de pertenencia. No nos acercamos esa noche, no hubo una conversación, ni un baile, ni un intercambio de números. Ella siguió con sus amigos, yo seguí en mi esquina. Pero la distancia entre nosotras se había vuelto insignificante. La conexión ya estaba hecha, grabada en el aire que respirábamos, en el latido de mi corazón. La noche en que nuestras miradas se encontraron no fue el inicio de una historia de amor en el sentido tradicional, pero fue el inicio de algo mucho más profundo, el inicio de mi propia historia, la historia de mi aceptación. Volví a casa esa noche con una ligereza que no había sentido en años. La tristeza en mis ojos había sido reemplazada por un brillo, una chispa que antes solo había atisbado en los ojos de otros. Me miré en el espejo y por primera vez me vi. Me vi con todos mis colores, con todas mis complejidades, y por primera vez me gusté. Esa mirada, la suya, había sido un espejo, y en él había visto no solo a otra persona, sino a mí misma, reflejada en la aceptación incondicional de alguien más. Esa noche, en medio del bullicio y la música, comprendí que no estaba sola, que había un lugar para mí en el mundo, un lugar donde mi amor no era un desvío, sino una fuerza, una hermosa y poderosa fuerza. Comprendí que la felicidad no estaba condicionada, que estaba a mi alcance, esperando que yo me atreviera a tomarla. Esa noche, la mirada de una extraña me dio el valor de mirarme a mí misma con compasión, con orgullo, con amor. Desde entonces he caminado con una nueva confianza. He aprendido a mostrar mis colores, a dejar que mi voz se escuche, a amar sin miedo. Esa noche fue el catalizador, el punto de inflexión que necesitaba. Fue la noche en que el velo se levantó, en que la oscuridad se disipó y la luz entró a raudales. Fue la noche en que nuestras miradas lo cambiaron todo, no solo para mí, sino para la persona que me convertí. Y por eso siempre le estaré agradecida a esa mirada, a esa noche, a esa chispa que encendió mi propio fuego interior y me mostró el camino hacia la libertad de ser yo misma. Fue el inicio de mi propia historia. Una historia de amor, sí, pero sobre todo, una historia de autodescubrimiento y de la profunda alegría de la autenticidad.